Ас весет до шуьга а, сайга а АллахӀах кхерарца, Къуръанах тасадаларца, къамелехь, юкъаметтигехь, хьажарехь, шен бала боцу хӀуманех ларлуш хиларца а. Баккъала а вай дахарехь вай мел деш долу хӀума дӀаяздеш ду вайна. فإذا كانت أعمالنا في الأمور التي لا تنفعنا تكون حسرة علينا يوم القيامة. Вай Ӏамалш дика ца хилахь, къематдийнахь вайна гӀайгӀа а, бала а хир бу царех. Цундела вай гӀиллакхаш, Ӏамалш, къамелаш хаздан деза вай. Дика нах лаха беза, вайна царех гӀо хилийта. АллахӀа ма аьлла: «Бакълуьйчаьрца хуьлийла шу». Бакълуьйш берш лаха беза вай вовшийн гӀо-накъосталла хилийта. АллахӀа аьлла-кх Муса-пайхамаре: «Ас чӀагӀвийр ву хьо хьайн вешица». Вайца там болуш ду-кх вовшийн гӀо дар, вовшийн дезар, вовшийн тӀехӀуттуш хилар, вовшийн хьажа хӀотта дахар, цхьадолу хӀуманна бӀаьргаш дӀакъовлар а. Иштта Ӏадатах хила деза вайна юкъахь яьлла йолу ампал барт барца дӀаяхар. Барт бар дика ду шуна. Латта букъа тӀехь мел хуьлуш долу хӀума билгалдина ду-кх Къуръан чохь. Иза гойту вайна АллахӀа Шен пайхамаре Нахьл сурат чохь аларо: «Хьоьга жайна доссийна Оха, дерриге а хӀума билгалдеш долуш». Цул тӀаьхьа иза билгал а дина, Къуръан иштта хиларан далил хӀун ду аьлла хаттар долуш санна. ТӀаккха аьлла-кх АллахӀа: АллахӀа омра до нийсо ярца а, дика хӀума дарца а, гергарчарна сагӀа даларца а. Иштта дехка а доьхку Цо боьха а, ирча хӀума а, зулам а. Цо тӀетадо шу, хьехаме хилийта. ТӀаккха вайца там болуш ду-кх дуьнен тӀехь мел хуьлуш долу хӀума Къуръан чохь билгалдина дуй хаар. Толаман бахьанаш, эшаман бахьанаш, вай мостагӀчунна дуьхьало ян некъ, вай сийлахь дийр долу некъ. Новкъахь муха лела деза а тӀехь Ӏамийна-кх вайна Къуръано. АллахӀа аьлла: «Лаьттахь кураллица ма лелалахь, баккъала а, ахь лаьттан бух Ӏохкур ма бац, я ламанан локхалле а кхочур ма вац хьо. Хьайна ца хууш долу хӀуманна тӀехь ма вазалахь, шаьш харжеш хенахь исраф ца деш, я пис ца хуьлуш берш. Пис а ма хила, я исраф деш а ма хила, хьайн ницкъ кхоччул сов нах луш». Вайна мел оьшуш долу хӀума ду-кх Къуръан чохь. ТӀаккха вайца там болуш ду-кх цунах тасадалар, цунна ойла, терго яр, цунна хан ялар. Нагахь санна вай и дахь, АллахӀа дуьненахь а, эхартахь а нисдийр ду вай. Дуьненахь сийлахь а дийр ду, эхартахь къинхетам а бийр бу вайх.